Iang oh keipweni pohn erekiso kalapw ko en Pohnpei ieu. Wauneki Isonahnken ko, wauneki Likend, Nahnalek, Nahnkeniei. Wauneki sapwellimar tohn wehi sangete Pingelap lellahng kapinga meringi. Rahnwet prokram en Suhrahn pil ehu patohwan nan station pwehn kak kapehse audepen police blotter oh ire kan me konehng en patehng pwehki nan irairen ansou kesempwal nan Krismas kolahng parakapw. Ngehi Lieutenant Makari Likorio, me pahn patohwan sakasakarki ire pwukat. Eri ketin kupwure pwe I en kak patohiong nan audepen police blotter. Ni 30 en sounpwong en November, mwahnakapw men arrested iei David Bullock, arrestedki mi pali tepin sakau wai oh tangahki nan sapwon lelen wehi pokon. Ni December 1, mwahnakapw men me pil arrested iei tungoal Pendura Rodriguez, arrestedki koasowo mwoalen kopwung. Ni 2 en December, iet irail kan me patohwan arrested. Eumelinda Santos arrestedki koasowo mwoalen kopwung, Ricky Vicente arrestedki kaunopak. Ni 3 en December, iet irail kan me patohwan arrested. Leonie Santos arrestedki tungoal sakau wai wasawasa sili pohn lelen wehi pokon. Elion Tum arrestedki kaunopak. Ni 4, iet irail kan me patohwan arrested. Keisel Alexander arrestedki kaunopak. Mina Amraich arrestedki kaunopak oh pil wasawasa sili, tungoal sakau wai wasawasa sili pohn lelen wehi pokon. Ni ansowohte kadierekda me tungoal sakau wai pahn iang sounpar. Rachel Silvanus arrestedki kaunopak, pil tungoal sakau wai wasawasa sili pohn lelen wehi pokon. Christian Amraich pil arrestedki kaunopak oh pil tungoal sakau wai wasawasa sili pohn lelen wehi pokon. Ni ansowohte pil kadierekda me pil tungoal sakau wai pahn iang sounpar. Nicole Philip, tungoal sakau wai wasawasa sili pohn lelen wehi pokon. Pil ni ansowohte kaunopak oh pil kadierekda me tungoal sakau wai pahn iang sounpar. Neorna Benjamin arrestedki kaunopak, pil tungoal sakau wai wasawasa sili pohn lelen wehi pokon oh pil kadierekda me pil tungoal sakau wai pahn iang sounpar. Kenneth Peapas arrestedki, ni 5 Kenneth Peapas arrestedki mi pali tepin sakau wai tangahki nan sapwon lelen wehi pokon. Alson Apple pil arrestedki mi pali tepin sakau wai tangahki nan sapwon lelen wehi pokon. Rayson Adley arrestedki kaunopak. Norman Kalakus arrestedki sukauting tangahki nan sapwon lelen wehi pokon ni December 7. Ni December 9, Robert Rob Solomon arrestedki wiahiong nsenen pwopwoud aramas me saik lel sounpar, pil wia, pil kidnap de wahsang aramas wasahn kousoan oh wiahiong mehkot me pahn kamadekehla de pil kakete en kauwehla. Ni ansowohte e pil wia mwekid en human trafficking. Jane Ezekias arrestedki sukauting tangahki nan sapwon lelen wehi pokon. Ni December 11, China Ludwig arrestedki kaunopak, Sevelin arrestedki kaunopak, Sevelin Lawrence arrestedki kaunopak, Stony Lawrence arrestedki kaunopak, Tris Lawrence arrestedki kaunopak, Erson Gerson arrestedki kaunopak, Branson Sebastian arrestedki kaunopak. Ni 13, Susia Abraham arrestedki assault and battery, de pil doakehda emen aramas oh doakehda emen aramas tohrohr. Ryan Eltridge arrestedki criminal conspiracy, de wia mwekid en, mwekid ieu me kakete en kasikan suwedihla aramas de kamadekehla. Nixon Peter arrestedki Tungoal soangen wai wasawasa 3 pohn nan wehi pokon. Tristan Sirlein arrestedki sukautin tangek weren ansapw pohn nan wehi pokon. James Kandero arrestedki kaunopek. Salander Taromi arrestedki, ni 24 Salander Taromi arrestedki tungoal soangen wai wasawasa 3 pohn nan wehi pokon. Castor Anes arrestedki tungoal soangen wai wasawasa 3 pohn nan wehi pokon. Paul Edwin arrestedki tungoal soangen wai wasawasa 3 pohn nan wehi pokon. Oh Castor Daniel arrestedki pil doadoahkada aramas emen aramas tohrohr. Francis Mayer arrestedki, ni 15 Francis Mayer arrestedki tungoal soangen wai wasawasa 3 pohn nan wehi pokon. Ni 17 en Tisempe, Cyril James arrestedki mi pali tepwin soangen wai oh tangahki weren ansapw pohn nan wehi pokon, oh sukautin tangahki weren ansapw pohn nan wehi pokon. Robi Kilmeta arrestedki pil mi pali tepwin soangen wai oh tangahki weren ansapw pohn nan wehi pokon. Taylor Sproy arrestedki tungoal soangen wai me ketido pohn nan wehi pokon, oh pil tungoal soangen wai wasawasa 3 pohn nan wehi pokon. Johnny Marsasik, Patrick Solomon pil arrestedki tungoal soangen wai wasawasa 3 pohn nan wehi pokon. Johnny Marsasik arrestedki mi pali tepwin soangen wai tangahki weren ansapw pohn nan wehi pokon. Joe Nicodemus arrestedki mi pali tepwin soangen wai tangahki weren ansapw pohn nan wehi pokon. Mark Philip arrestedki mi pali tepwin soangen wai tangahki weren ansapw pohn nan wehi pokon. Grace Lauren arrestedki mi pali tepwin soangen wai tangahki weren ansapw pohn nan wehi pokon. Kamile Wakuk arrestedki mi pali tepwin soangen wai tangahki weren ansapw pohn nan wehi pokon. Harris Suda arrestedki mi pali tepwin soangen wai tangahki weren ansapw pohn nan wehi pokon. Atirio Emes pil arrestedki mi pali tepwin soangen wai oh tangahki weren ansapw pohn nan wehi pokon. Margaret Etse pil arrestedki mi pali tepwin soangen wai oh tangahki weren ansapw pohn nan wehi pokon. Abraham Chita arrestedki mi pali tepwin soangen wai oh tangahki weren ansapw pohn nan wehi pokon, oh pil sukautin tangahki weren ansapw pohn nan wehi pokon. Amen Solomon arrestedki mi pali tepwin soangen wai oh tangahki weren ansapw pohn nan wehi pokon. Joseph Tichen arrestedki kaunopek. Bruno Skilling arrestedki kaunopek. Edmund Eden arrestedki kaunopek. Pelwin Norman arrestedki mi pali tepwin soangen wai oh tangahki weren ansapw pohn nan wehi pokon. Robert Nakasone Junior arrestedki mi pali tepwin soangen wai oh tangahki weren ansapw pohn nan wehi pokon. Irail kan me arrested sang ni November 30 leldohng ni November 19, Tisempe 19, kupwurmahk. I men wiliandi palien kakalaka kosonned, public safety, wia tungoal kaping ong tohn wehi irail akan me kin nannantihong ren iang doare onopek oh meleilei. Pil ehu katamanki tohn wehi, kitail kanaieng tangatangen sidohsa kan pohn nan wehi pokon, pwe wia kahpwal laud nan Pohnpei. Tohtohlahn sidohsa, kahrehkihengehr pil accident de loipen sidohsa pohn ahl akan e inenen rek nan ansou wet. Pil ehu peki kitail en kapildakihala kosonned rehtail, oh kitail en wia polis en kosonned, kitail me kosonned, kitail en kak apwalihada ire kan me konehng kitail en apwalih pwehn kak kolokol onopek oh meleilei en pei wet. I men doula wia aht kaping kalahngan oh PCCH pwehki irail kin kapehse ire pwukat nan wehwe, pil kin sansal nan Facebook, sansal nan internet, ong wehi pokon pwe ren mwahngih dahme wiawi pali. I men pil ehu katamanki wehi pokon sign akan me pohn ahl ahpw mehlel, sign me patopato sang Yosie patohdo lel Yoko Store, ma komw pahn ketido sang pali Deketik, komw sohte kak park pali koahiek en tangodo sang pali wet. Kumwail ketin mahsanih sapwellimatail sign kan pwe wereilahr, oh tohto me pil kin kauwehla sign pwukat sohte kapwaiada inengen sign pwukat. Kitail sawaspene oh apwalihada pwehn kak mwahuong sapwellimatail wehi. A ih met me I wiliankihdi pali wet, kak sakarkihda rahnwet, kalahngan en kupwur koaruhsie, kaselehlie.